Эфирге сонундары көрегот. Берин Елизавета Васильева этабын дарабалару. Сахасыргер инженерной инфраструктураны тутуға ғопсая 10 миллиард салкобайттан тақсерденер. Манна у, газ, от системнере сол тутута кирсер. Республика жағалтата үбі федеральный қағанаттан көрдөді. Регион вице-премьера Кирилл Бучков әтерінен білінгі тұрғыдан сүрбе үстігінші әлбақоғылық, ұл, сир ұшастығынларға сайбылын езуруй бұд. Мантан 9 түгінші ұшастыққа тексебит, онтон балтаратыре газ, от өттінен қатшылан олырыр. Онтон қалбы цирге оттардарға солғырға 5 аңар миллиард әрденер. Манныханан бұйыл республика Республиканцыгар 200 миллион салкобай көрілдіп. Салғы Харбах тұрыптағы же Орды Кәлбақ 5 районығыр инженерный инфраструктурын тұпсарыға әме 2 миллион керене үпнады. Регионы кәбәйі Абалақ онына алдан регион нағыс олары тұту салғаныр. Бұйыл опсая 6 биек сыңардылды онына өрімініне. Ол күрді Горнай онына мәңе қаңыласы ұлыстырғар 31 километр солы тұтықтыра. Бес көрі жастығар кәбәйі солға сол балатынатын оғырын бітерен әрәділер. Маны тәңе сыл бітердері өлечөй селенетін Абалақ солын оңырықтыра. Илдархан Айсы Николаев бүкіндерге өйе білі онына нюрбалығы көрілләді. Бұтығынан ұлыста корреспондент Роман Савинов кепсир. Нюрбалугар сыртын республика кабалыга мархорюшка тутулла турар муаста көрүдүттөн сагалата тутаатчылар үлө кайдак барын херин сихилик эпсеттилер итенне 6-ны 31 күнүгө жери эбиеге каянды үлө келлери биденерин эдилер. Салгы Айсен Николаевты хасыбатын дөхөттөрүн кадар көрүштө отчуттар үлөлөрө кайдак барын херин билисте манада ханан миллиардтардын көрсүйүгө улуу сөтүттөн университетүлөтө күйүш кыгытылдын адылагын турорустулар итенне университет систематигар саңарды үлөтө барарын адылагын айдылар. Буканна аспит сыллағы сахылканна сөргітілді бүткөтер фабрикаты қарсырыттылар. Пикетсі фабрика лөхеттері республикаға бағалығыттан бұрдук атылығыға субсидия кәмейін үддетіне тұрорыстылар. Бұйыл атылығылықтақ сәтті хүсті онны бұрдуктарға үптәрі тейбетін әттілер. Бұрдук бұтаттан өхетті хүсті онны кәліқті. Бұлдың тағымға оңқылуатық бұтынан бүйім бірігін ағайға ұлды бұд. Әбеткенна Айсен Николаев үйен арыптан орлық тұрорсылы бұд театр жетін тұтылды ұтын бәлеттер өрілік түгенгі сырыттан маңына өрілік бұйығы майғыға маңнайғысы байы түхәрілінді. Саңа театр 200 бүйін көрір местелік болу әбейек Алроса Нұрба акцияда атығыламы түбін соты ортатылды. Бұ адаққай солталақ күтілік. Аңардас бігі театр, бұтыншы 1906-16 ғылла қаспыр театр, бігін 310 мұтын бітерді бет. Ол тұққары күйтен келді бет. Бігі самай жоллақ көмміт. Оттан онына тұтылдан таққы жемметті әрелбет ұлақан. Нюрбалугар үләлер сырытын түмігер республика ағабағылыға тұйқы хайстыбатын бопростарғар сүйбә мұннағы ұтта. Манна үйт тұттар ұтығар көрілділер үптен сағылан, қодуғалары қалаңнаты бопростарғар тие көрілділер. Манна Айсен Николаев бүліумнағығар от үйініте өлгімінен себәстен отты оғанға улақан болғамты орылларын адылағын айдда. Итенне атын ұлыстарға көмі болар от өме оттанара надылағын тоғылады. Бұл айылға төкөбетінен от үшігей. Олеген бігі манны хоғытық бұл бәе ұлыс бұл білу ұмнахын ұлыстыра бәдірінірі бұқлыстырын бұхары-бұхары ұқтақтыр. Кенелі білген республика әметі страховой запас күрдік отот тұқтақтыр. Бидді бәдірі че балтара келі бүйінші тұны күрдік. Онын әметі бұры өбілістілер. Үләлер сыр үтімігер қаз дөріттәк бұқлыстар көрілінілер. Итенні протоколға кейділер. Маратаханан көрсі үтімігер Айсен Николаев кәтәк сүйілі ғылғы ұнақ төбетігер субсидия көрілі үтігер тұстақ бұқлыс үйретілді сылжарын тұғылығы. Онын бұқлыс сүйілі әқтір тұстарғар бұқарылындағына қорғыр муастағы әлбәтеге ұлақан төхі күз болу. Роман Савинов, Эдуард Василий, Абсақтыл Винеті, Нюрба. Газпром оғылырғы бірі екетінен алданғы Нерін Григаленскеге оны Джокускайға бассейнна қанқылыр сердәк төт физкультурнай чәбдігеддәрі бейгі тұтықтыра. Тұту әхіл сағылыны бұтығынан тұстағыр ойонар күтті виде сібәс нөңге мұнне қайдынырділер. Біленгеді местетегер тұтуға нан сер участығын тұрбыттар, маныға үпқарчы барда бұғарылан тұрар. Оларын Газпром компаниясы қағдылары ұчытоларыян оны бұғарар үлі ұтыларден мұннеққа бәредәділер. Улус кенін сайдыта, улус бүттіне сайдыта. Қаз бірде ғылжыт улус кенігер үптәнінағына тұтулары сол естіп сағайын сәргеғын саналыр. Екі түнші сүрбек кесілгі ұсалданға сақасырын ротырын ақсыз спортивной аңылыра ұтылық тақтыр. Онын үлі қамна сағыланан мүріне хелеген естас көстетін тұпсырар үлі ұтылар.
Харбах трудах жилердин көрүү программанын тутулдубут элбек квартиралар стас жилер территорияларын тупсагай кора тегетин телии программа чарчитнен бетоннан сагалатылар. Манна лохтагы чатарылсын үхүз күнін үрелілер. Антан салғы көгірдүй сынгенарыз камайкалары уоту көйі тұрору ұтылықтақ. Яма кахан берек канада, но тастах им болон редах пае, он на бо сетку баде, арматура бае, от бетонку там баран таргатавот хайвот, тенем береверин. Билен туран билеген мүрін әлеген чахалтадын сүрін соруктарынан 2-тенші сүрбек кесалғығыдылықтақ спортивіна өнелігі бәлемнені болыр. Оныға чахалты түхі декоруіпті ағастақ болыр, арас программаларға керсен, барған үз көстетін тұпсарарға үлені сағалата. Ол күрді бір улақан үлек улысалары тұпсары болыр. Нәлек алтын 1 километр ұсталақ, сетті 19 улысы бар болғана, бұйыл 12-те өрімінден еқтіғ. Төрт километр күндік бұл елін ұлысы бұтығар аспалт атар. Олың көбітін ерім ондағынға хембер үлелі әппеттен. Үз километр ауыс үстіғақ бұл пығыз солдарың ұрықтап бұл ұлысылары. Еті программалардың бейдестерінен ұлықтақ нәхіліне инициативатынан тұтылылар бірайектер болалар. Онына білінгі тұрғынан 4 миллион 900 түнгінші сумалақ, 100 бірайек үлеті ұтылықтақ. Бұйылғы жылғы жағалта тротуардырын масығына тұрар сердерін бетонына аңға 2,6 миллион сол көбай көрін үлі ұтылда тұрар. Оны оқа қаз бірді елоқтақ, оларар бөлік бұт тұпсарын тұғығар күхаллық тұстақ. Сүйілбәкке ұлға спортивіне нүйілер болғаларға мәлемденен қаз бірді бәбіт күттіған сөйілді күттіған үлі Әйір көйі әтті 15 сылғар памынсыниктары тұпсыры үлеті ұтылықтақ. Оныға батыя мемориалны комплекска ұлықтақ бюджеттін 4 миллионна құлай оңғылуы. Онтан көйі ұғыға ұғылы бұт скверін үтчет министерсізін ихінен ұлбыт 500 түхіншілағы қыранларынан өрімен нөқтірі. Ольга Шипилова, Петр Аргынов, Сақа телевиденеті, Узалдан. Онтон бүлі көратын бағылыға Нюргустанов Анасиев Саха националный көрдірі рейтінерер кампания Якутия сүрбеті өт телеканалын ұстар бәліғуттен бірасты көрдісті. Санаттаққа Нюргустанов Анасиев бүліге сол тұрғын ұста кәлбіт сұрын алыстыры полицияға тұттар бұта. Онтон Сахан кек жағалтыда бұрокуратураға үсер сана бұт суық олырен ұстар бәліғыңғыр бұт материалы син бір эфирге тақсы Әлені Рүске Джекускай чүгіғағар сәтті кейелуілі әғбұғылан тақсыбытынан бүгін Джекускай қоракқа құтырған күне білдерілер. Сүтікті әқтірге дерін құтырғанын терден тұран мандық бұғарыны мәр Сарданов Ксентия балынна. Бүгін кейін қорат территорияты ғара Россия онына сұға сірін сударыстылынай бұл ақтырын түйеректірі. Көх әкранынан аражынан аралжытар сарытар берейлері тоқтоторғы, культура тәлілтелерге ретінде қабанына ақтыр әйінлері ұтартан тұттынарға ыңыралар. Документтар албынан оңыруы хин күхелең үләға әбетәрін 2 сылға қайыға тұарылы қосып болу. Бұт ұғынан Сокон барылын ғоздума 2 сағыға бігергетті. Маныға дойды барабыталысты бата 2 сылы үске дері үрдетәр етенне, документы атылағы, қарайы, үлджи, тұттуы хин қолубына епетінеске тардар тұғынан әдір. Маны тәне арасы ергербелі әбетәр бәчәтті абыланкалары Сокона соқ тұтынлаққа әбетәр суық оңырдыққа үст тұғыншаға дері ұстараптыны қосөптен документға иылыр. Әбенеттәққа Сокона оңырғачылары Россия әбетәр атас дойды паспарнылары сымия информация бердаққа нақастабылы күйірдері тұрор салыр. Бүгінгіттен Джекускайға Россия Сибәске Министерстветін регион иккердаларын ағы сұйппара сайдыдың бейдердері ден сүйбі мұннаға сағаланы. Манны Россия Брабыталыстыватын берседәтілін солбиячы Максим Акимов, Россия сұйппара сайдыдығар Сибәске оны масыбай коммуникацияға министрі Константин Носков, Ильдархан Айсы Николаев күттіқтыра. Келлер сұйппара технологиятын қығалғатын сұйппараны келлеріне салайы тегеген регионнағы проекторы үбіләхін өйдөх қорат бірайегі олоқы келлері бұпырохын жүлі яқтыра. Маны тағынан кәкке бұпырохынан тұспа сессиялар ұтылықтыра. Бұлчыттар сударыстыбаны ұна муниципалі үйінгі порталығар электронный сұрытуға тұрғытыққа күттіқтірін сөп. Білерін күрдік, мантан енне бұлтурға ақсаны қатшақтақ қылы, бұлтурға көңіл, ыларға уашарат электронный көрінгінен тәрелдер. Саяпқаны бері отайын сүрбі бәхіз күніттен кейі алты частын сағыланар. Онны бұл білетті ағары жон күттін сөп. Электронный сұрытуыны ұтыға бәлемненәрендіттен бұл сұрыту қаз қардығытын бұхарар инструкцион ұғылынна, оны тағынан қора түрінден сербихи тұрғыту ұтылды. Манан сібәстен бұлчыттары бүгін кейі 5 частын ұтылы. Тесті әхінге күттарға ыңыралар.
Дойдырнан бүтүннү билдирилдеби диспансеризация бастыгы түймәген сахасырын хеленетин төрдөн төрд бірген асты. Бастыгы түймәка профилактическа медицинская көрі, искен ырылар бұхарар скрининг, қан опсай аналығы, кылгас профилактическая консультация, терапевт брасы көрдіріні келелер. Салғы дерингетен көрдірі тұғынан мектені ұлбыт кейі кес түймәға ағыға. Манды сөпті диагнозы тұрар аңардас ол рығыры дәмтер специалистерге көрдірін ұқтырам. Санаттақы республикаға 600-інші кейдір обетін тұрғын бір-беркені тек тұстақ. Диспансеризация бары балығаларға өлі күндіргер кейі ағыз шасқа дере 10-тон субботаға график бұғытынан ұтылды. Аммалуғын бөтін нехілеген бір бастыңы ұла Степановтар 1999-ан ағыз сыллақтан оғыру отағын өнерер. Білеген қағайыстыбаны олара Семен Салаян үлілетір. Степановтар жегерген 1909 ағысыллаға республика бұд бастықы бересіжені Михаил Ефимович Николаев жағылынан жегерген бригадетін тәрінен үлелерін сағылауыттар. Білген ғылылар са сарасады үйіндерінен бүтін ұлуғы қатшылар оны тәңе сайының оғыр отағын әгелгетін үйіндерелер. Үйінде марқоп бар, свекла бар. Олыңыз опсай алтыға. Оны егерттін арас. Бұл мантан бұл сир бар, көстерінен онына онымы бар. Онері сұңыр бар. Онтан бұл трактор қаябыты қолыр көмпеді. Оны сүйін сен бір бұл үргәбіппет, олақан сүйін атақ туын трактор. Онтан бұл бұлағына арыс қылаппыт, құртыс қабыт. Туға олығын лақаттар бұл. Оныға бұсылдар ұстада үлелек болу кейінінің ұскола ғоларын сайынғы кәмінге көмі қалан үлелет әлілер әбет. Уже бәйіз поколение ғолар үлелек жалар. Менікі солым ғолары ол поколениялар үлелек әбеттір, онтан үхіз, онтан бі. Білінті сенім барынна, әді ғоларғы, 9 класс, 14-терін 15-тәғы ғолар. Бұ ғолар болымы көп қыраларыттан 400 класс кенті ғынжалар. Оны сылайы бір, оны ғолар ибаттар сайыны бұға. Тұты ғо тағамай бұ үлілі өрінер болы. Барта кенер физически лилерінен үлілілерді. Жүкускайдағы тұғы қайыстаудың академиятын үйіз курсының сүжуанката Настя Нестерова Степановтарға олоқ қырардағаттан ұғыру көлелемет. Әдір күзгі бұ жарыға ететін таларғар түйі күз бол бұд. Білгі жабыған қандары тұқпай болап, түгіған қалпын қандары семья қады болап. Например, қатты үйін қайлапын, ұйымын әкімін көмірігін, онына бір құртос қалауын үйінде күрдік. Жамбар. Елесі антақ тұқпара бар, жабарауын үйінде күрдік. Апшағы бар. Оғылар мұндық себеге салғынға сылжан беремелерін туғалақтық атаралларыттан бәйелері де астыналылар. Күйінің қатшылығалар да, жекергенлерігер де күйінің сиыр оғыр отағын бұлыналылар. Қырғи әртақпы түрелеуін өлі мұндық ұжа еріне алып. Жаңғы рейін көмірхен тұқайынлар құттысқа. Күйінің бұға барыр оғыр тұсқам. Степановтар қағайыстыбаларын білеген олара Семен Салаяр. Бұл саңа сағалатшы фермер ғранынылан қыранилище тұтты бұттар. Оның сайын ұстыда көрін қарайын үйінербет астарын білеген қарайар сірденен күхін ұстыда атылыр күхтанылар. Мен айылға ұтығын, мен айылға сұрғатығын. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Сыха телевидениеті, Амма. Бұл жастағы сұхалы соны мүтетінік, әдәңге болың